Nĩnaũkethya mũsyaĩĩsya witũ wa Mũtongoi TV, na nĩ mũthenya ũngĩ ũla ngwenda ngũthokye na ngĩũkwata ũeni nthĩnĩ wa kĩlungu kitũ kĩ mwanya, kĩlungu kya ũiiti, kĩla kĩkũkĩa kĩla wa kwambĩlĩlya masaa ta asu, na nĩenda ĩndĩ tũendany'e ĩmwe nginya mũthya, na vala tũendee na kũvundĩsya na kũmanyĩthya ĩũlũ wa maũndũ mana ma ũima waku wa mwĩĩ. Nĩna ndakĩtalĩ ũla twĩ nake vaa studio, na ũla ũkwĩthĩwa tũineena nake atũelesye maũndũ mana. Karibu studio, na ũitũtavya masyĩtwa maku. Nĩ asante. Kwa masyĩtwa nĩtawa Doctor Geoffrey Mutuma, na numĩte kuma Nzambesi Hospital ĩla yĩthwaa yĩ Ilovi, na ĩla ĩngĩ yĩ branch ĩngĩ Mombasa, na nĩ trainiwe ta pathologist, na mũno mũno tũsyaasya mowau, na sisya mũno mũno nthĩnĩ wa ũwau. Na kya kelĩ, nĩnĩthũkũmaa KEMRI ta mũsyaĩĩsya kana ũla mũnene, chief researcher wa cancer. Kwoou ũmũnthĩ nĩtũũneenea ĩũlũ wa mowau ala matũthĩnasya nthĩnĩ wa Kamba kwitũ, na mũno mũno ala methwaa na andũ maitũ mũno mũno na maithwaa mesĩ meĩka ata, na maithwaa mesĩ ũthĩna nĩ kyaũ. Kwoou nĩtũũthi kwa ũliku mũno tũmũelesye thĩna ũla wĩthwaa nthĩnĩ wa mwĩĩnĩ kwaku wĩna ũwau ũmũnthĩ. Asante, ndakĩtalĩ. Na ĩndĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, nĩenda twĩthĩwe tũineenea kana twambĩĩsya na ũwau wa asthma. Nĩenda tũneenee mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ũwau wa asthma. Ndakĩtalĩ, kwa tũtavye, yo asthma nĩ ũwau wa mũthemba mwaũ? Asthma nĩ ũwau wa thĩna wa kũveva. Nũndũ asthma ĩkwataa kĩthũi na ĩkwataa mavũi. Na mũno mũno andũ aingĩ ala methwaa na asthma methwaa na thĩna wa kũveva, na methwaa na thĩna wa kũveva kĩla ĩvinda. Asthma nĩ ũwau ũkaa kwa ĩvinda na wĩthela, ũyũkaa na wĩthela, ũyũka na wĩthela. Mũno mũno kwa Kĩsũngũ tũmĩtaa attack, kana mũndũ okaa akakwata nĩ thĩna wa kũveva, na anewa ndawa kana ũwau mbene, wĩthela na mũndũ ũkĩsĩla nĩwambĩa kũveva nesa. Mũndũ ena thĩna wa asthma ethwaa na thĩna wa ũkusya nzeve nthĩnĩ na kumya nzeve nza. Mũno mũno ĩla mũndũ kũveva ndethwaa akĩw'a kana nũkũveva. It's natural. Wĩsaa ĩthĩa we ndwĩsĩ, ona ndwĩsĩ kana nũkũveva, lakini mũndũ ena asthma, wĩsaa kwĩthĩa nũkũveva na ena thĩna mwingĩ, nũndũ wĩsaa ĩthĩa kũveva nthĩnĩ na kũveva nza pethwaa na thĩna mwingĩ mũno. Na asthma ti ũwau, nĩ allergy, kana kĩndũ kyũkaa kwa ĩvinda, nũndũ kĩtumaa kyũkĩla nũndũ wa kĩndũ kĩngĩ, ĩla tũmĩtaa allergen, kana ve kĩndũ kĩla kyũkaa mwĩĩnĩ kwaku, nĩ kana wambĩe kũkwatwa nĩ asthma. Mũno mũno andũ aingĩ ala makwatwa nĩ asthma methwaa mena allergic to smoke, kana syũki, kana kĩtoo, kana perfume. Na andũ asu ĩla kĩtoo kyooka, kana syũki yooka, kana anything else, kana mũno mũno pollen, kana mĩnthuka, kana ĩla, mbevo. Kana malaa, kana mbevo. Wĩsĩthĩa ve syĩndũ nyingĩ itumaa mũndũ akwatwa nĩ asthma. Kwoou ĩla wakwatwa, mũndũ akwatwa nĩ asthma, na yooka vala ũĩ, immediately ĩla kĩndũ kyooka, nĩwĩthwaa na thĩna wa kũveva, lakini kyathela, kana mbwa kĩivo, ndwĩthwaa na thĩna wa asthma. Kwoou asthma ti ũwau mũndũ wĩthwaa naw'o kĩla ĩvinda, nũkaa kwa ĩvinda na wĩthela. Yes. Na yu ndakĩtalĩ, kwa tũtavye, nĩ mũndũ w'onthe ũtonya ũkwatwa nĩ ũwau wa asthma? Asthma yĩkwataa kĩla mũndũ, na mũno mũno asthma ĩkwataa andũ ala mũsyĩ woo wethĩiwe na asthma. Mũno, asthma is allergic condition ĩla mũno mũno ĩrania in a family. Wĩsaa kwĩthĩa mũno mũno andũ ala methwaa na asthma, esa mũsyai wake, kana ũsũe wake, kana ũko ũsu, ve mũndũ wĩthwaa na asthma. Veo asthma ĩla yũkaa kwa mũndũ ũmwe tũmĩtaa sporadic. Ũkesethĩa nĩyooka kwa mũndũ ũmwe nthĩnĩ wa family, ũkesethĩa family ĩsu, vai mũndũ waĩ na asthma. Asthma yambĩĩaa kuma kana ke kanini, kakakwatwa nĩ kana kanini na kakeana nayo, na saa ingĩ nĩkwataa mũndũ wĩ mũima mũno mũno, aka mũno mũno kuma myaka o 40 kana o 30 kana o 50, akakwatwa nĩ asthma for the first time. Nĩ kĩla kĩthwaa kĩvo nĩ kĩla, ve kĩla kĩtwigaa kana kĩla kyambĩĩasya kwĩthwa na thĩna. Tene tũnaĩ na thĩna, lakini at least after some time na thĩna. Na asthma, ona ndakũna visa, nũndũ there is no any effect ya asthma. Na mũno mũno mũndũ ena asthma, nũkoaa, lakini ti mũno, na mũndũ akoa, akoaa ĩkoa ĩtumia makoa. Dry cough. Dry cough. Ũkesethĩa dry cough all the time. Na ũkesethĩa nĩ occasional, it's not all the time. Na andũ aingĩ methwaa na asthma, methwaa mesĩ ĩla nĩũmakwata, kana kĩla kĩmathũaa. Kwoou ĩla mamina ũkwatwa nĩ kĩla kĩmathũaa, nĩmamanyaa kana nĩmekwatwa nĩ asthma. Basically, kĩla kĩthwaa nthĩnĩ wa asthma nĩ kana mĩvaivo ĩla ya kũlũsya nzeve, kana the windpipes, yĩtawa trachea, kana bronchioles, kana alveolar. That's kuma vaa mĩmeo nĩ trachea, na that is the alveolar, na ithi alveoli ila ilikaa in the lungs. What, kĩla kĩapenea nĩ ĩla mũndũ kũveva, wĩsaa kwĩthĩa mĩvaivo ĩsu yonthe, the windpipes, they are wide open. Na ũkĩsethĩa nzeve nĩkũlika nesa, vate na thĩna. Lakini ĩla mũndũ ethwa na asthma, ĩvinganaa ũu, kethĩa nzeve yĩilika. Kũlika kwa nzeve na thĩna, na kuma na thĩna, nĩkyo kĩtumi mũndũ ethwaa na kĩndũ kĩtũmaa wheezing. Kana ũkĩsethĩa mũndũ aiveva nũkwĩw'a, nũkũveva, na w'a tondũ nũkusya mũũi, ũkĩsethĩa there's that wheezing. Na that wheezing nĩ the definition ya asthma. Now, ĩla mũndũ wethwa na thĩna ũsu, kĩla kĩthwaa kĩvo nĩ kana anengawa ndawa nũndũ wa restriction kana constriction kana ũkĩsethĩa windpipe kya become narrow kana kyathekeva, anengawa ndawa kana kyathanthaanga ĩngĩ, na yambe kũveva nesa. Na mũno mũno kwĩ asthma mĩthemba ĩlĩ. Ve ĩla ĩkwataa syana ĩtawa bronchitis. Bronchitis, kana kakwatawa kanini mpaka myaka 7, na kethwa thĩna wa kũveva na kũkoa, katĩ kumya makoa kĩla ĩvinda, na kya myaka 7 syana nyingĩ, the bronchitis gets finished, kana ĩkathela yo mbene. Lakini syana nyingĩ nĩsyĩthĩawa na bronchitis, na ii progress into asthma. Kũkethĩa kana ũkekethwa na thĩna wa kĩthũi kuma kasyawa until kethwa ke mũndũ mũima. And that normally happens in most of the people, but most of the andũ aingĩ mũno, syana nyingĩ niminaa by 10 years, 7 years, 10 years, ũkethĩa the bronchitis nĩyathela na kethwa kate na asthma. Andũ aingĩ makwatawa nĩ asthma ĩla me andũ aima. Na nĩkyo kĩtumi matukũ ano asthma is quite common na nĩyĩvo kwa wingĩ mũno. Na mũno mũno tiĩsĩ nĩkĩ, nũndũ asthma tũmĩtaa chronic obstructive airway disease. Chronic obstructive airway disease. Ũkĩsethĩa the obstruction yĩthwaa nthĩnĩ wa mĩpaipũ ĩla ya kũveva. Na yĩthwaa throughout your life. Nĩyo ĩtawa chronic. Ũkĩsethĩa ndũũveva nesa. Na ĩla mũndũ etha na thĩna wa asthma, kĩla kĩseo tũmĩaa nĩ kĩla ĩvinda ekale na ndawa ila itonya ũtuma avingũka. Ekala akuĩte. Ekala akuĩte. Nũndũ vai saa ila ũtavingwa. Na wavingwa, kana wavingana kĩthũi kyaku, kĩthwaa kĩ mũisyo mũnene nũndũ nĩũtuma ũtũtia nũndũ ndwĩ na nzeve nthĩnĩ wa mwĩĩnĩ waku nũndũ syamina ũvinga lĩu, vai ũndũ wĩka unless ũnengetwe ndawa ĩla ĩtumaa mũndũ anyw'a nĩ kana ũsĩthĩa mĩvaipũ ĩsu ya kũveva kana the bronchioles kana the windpipes nĩsyavingũka. Mũno mũno andũ aingĩ matũmĩaa ndawa ta Flurona. Flurona nĩyo yatũmĩawa kĩla ĩvinda. Andũ ala maĩ na asthma tene matũmĩaa Flurona kĩla mũthenya. Ũkethĩa matũmĩaa Flurona kĩla mũthenya, kĩla mũthenya, ona ũteũvingala. Lakini matukũ aa tenda ũkatũmĩa ndawa ĩla wavingala, na mũno mũno atũmĩa Ventolin inhaler. Ve kĩndũ andũ mavuvaa ũu, ũkethĩa nĩ release kana nĩatuma mĩvaipũ kana the windpipes sivingũka, ũkethĩa mũndũ ethwa ate na thĩna. Matukũ maingĩ, ĩla mũndũ wethwa na asthma na nĩwavingala mũno na nĩwethwa na thĩna mwingĩ mũno, aendaa sivitalĩ, mbee, vu tenangange twatamatonyaa ndawa mwĩkivanĩ yĩtawa aminophylline. Aminophylline, na mũndũ atonya avingũka immediately. Lakini matukũ aa, tĩka kĩndũ kĩtawa nebulization. Akekwa nzeve na aveva nzeve ĩsu yĩ na ndawa, mũno mũno Ventolin, aveva, ĩtina wa ĩvinda ĩkuvĩ, kĩthũi kyake kana kũveva kwake kũyũka back to normal. So nebulization is the way forward, and also Ventolin inhaler are the best nowadays. Matukũ aa tũtũmĩaa Flurona mũno na tũtũmĩaa aminophylline injections. Nũndũ, of course, nũndũ wa development ya kĩndawa na kĩmũitĩle, tũmanyĩte kana mũndũ ethwa na asthma, kĩla kĩseo nĩ nebulization, na kĩla kĩngĩ nĩ kwĩthwa na Ventolin inhaler. What is very important, nebulization is very important na yĩ maana mũno. Na inhaler mũndũ akuaa kĩla ĩvinda, lakini ti ya mũndũ wakwatwa nĩ asthma, ndũka use inhaler kana that puff for 1 or 2 days. Ethwa nĩ kũvingalĩte kĩthũi continuously, nũsyokethĩa nĩ wa sivitalĩ, na nĩwethwa sivitalĩ kana nĩwatetheka. Mũno mũno mũndũ ena asthma, actually, asthma is almost like corona, by the way. Nũndũ mũndũ ethwa ate kũveva. Ate kũveva. Lakini ĩĩ ya asthma, ĩkĩtaa kwĩthwa nĩ kũthekeva kwa mĩvaipũ ĩla yĩsĩlaa nzeve. Lakini corona yanangaa mavũi vaa nthĩ. Mavũi, the stroma kana the lungs, mavũi mbene nĩmanangĩka vyũ, ndũkwona nthakame. Lakini asthma ĩvingaa nzeve vaa ĩũlũ, lakini corona ĩvingaa nzeve vaa nthĩ. That's the difference. Oh, okay. That's the difference. Nũndũ the issue is the same. Na kyo kĩtumi mũndũ ethwa na asthma vandũ kũlũkĩa kĩasa, nũnengawa nzeve. Na akanewa ventilator, especially ĩla nzeve yake yatheea mũno, ĩtawa oxygen concentration in the blood. Nũndũ ĩla mĩvaipũ ĩsu yavingana, wĩsĩthĩa mũndũ ndekũveva nesa, nĩwendaa ũkesethĩa nzeve yake nĩyaninĩva, na nĩwambĩa kwĩthwa e blue, nĩwambĩa kwĩsethĩa, wĩsĩ andũ tĩthwa tĩ red. Lakini there is that ĩtawa blue kana cyanosis. Cyanosis nĩ mũndũ ũkesethĩa mũno mũno syana syĩna thĩna wa bronchitis, na syĩthwa sya kũveva nivĩndũkaa. Ũkesethĩa vandũ va kana kethwe ke red. Ka red. Ke ka red, kavika blue, ĩtawa cyanosis. Na is a very easy indication kũsisya mũndũ oxygen yake yĩilye ata, lakini cyanosis mũno mũno yonekanaa kwa syana, kwa andũ aima it's not easy to be able to see it. Yeah. Rĩu, ndakĩtalĩ, nĩũkũlya ĩ, nĩwĩw'aa saa ingĩ tũyĩw'a kana kana kasyaiwe na ketha ke blue. Yeah. Nĩvetha vena any connection ya asthma na kana kaa kasyaiwe ke blue? Oh yes, there's a connection. Blue babies. The blue babies nĩ, the blueness nĩ ethĩwa wĩna thĩna wa kũveva. Blueness nĩ ethĩwa ndwĩna oxygen. Yeah, wetha ũtena oxygen, nĩ ũthwa na blue. Na ĩ blue nĩ ĩtawa cyanosis. Blue is indication kana nthakame yaku yĩna nzeve. Nthakame yaku yĩna nzeve yĩthwa yĩ red. Ĩtena nzeve yĩthwa yĩ blue. Kũu kana kĩla kethwa ke blue, kethwa katena nzeve ya kwĩania. Na nzeve ya kwĩania yĩthwa either kana kũu kethwa thĩna wa mavũi, lakini mũno mũno kena thĩna wa ngoo. Ĩ ngoo ĩteũkũna nesa na ĩteũvulany'a nzeve na ngoo na nthakame nesa. That's when we have the blue babies. Oh. Yes, yeah. Correct. Na yu, ndakĩtalĩ, nĩũkũlya ĩ, Yeah. ĩla mũndũ wĩna asthma ũkũveva, Yeah. ndaemwa, ĩla wĩw'aa ndaumya wasya, ũkethĩa wasya ũsu uma vaasa mũno. Yeah. Nĩwĩthaa ndew'a woo, ve woo wĩthaa mũndũ ndew'a ta kĩthũi, kana va mĩmeo ndaveva? Aiye, mũndũ ena asthma ndethwaa akĩwa woo, akĩtaa kwĩthwa na vinya wa kũveva. Na akĩtaa kũnoa kũu mbau. Nũndũ eveva na vinya. Ĩla tũveva ona tĩyĩw'a kana tũveva. And we are not aware, actually. Lakini mũndũ ena asthma, ethwa that awareness, nĩ lazima a force kĩthũinĩ kana nĩ kyasukuma, na kyosa nzeve. Nũndũ ĩ nzeve yĩ vaya nthĩ, ĩthwa ĩte nzeo, nĩthwa yĩ a lot of carbon dioxide. Na lazima aveve carbon dioxide outside, nĩ kana aveve oxygen inside, nĩ kana oxygen ĩthi ĩkavulane na nthakame, nĩ kana ĩthi mwĩĩnĩ w'onthe, nĩ kana ĩnenge mũndũ vinya. Yeah. Na yu ndakĩtalĩ nĩũkũlya ĩ, ĩvinda yĩla mũwau ũyũ wĩna asthma, wĩna mathĩna asu ma kũveva, ĩla ya mũ attack, nĩtonya cause damage kana kwananga part ingĩ sya mwĩĩ, sana sana vau va ũvevela? Mũno mũno mũndũ ena asthma, vai vandũ mũndũ anangĩkaa. Kĩla kĩkaa nĩ kana kĩthũi kyake kyũkaa kĩkaneneva ũkasya nĩkimbalĩte ũu nũndũ avevaa na thĩna mwingĩ mũno. Kĩla ĩvinda kwĩsĩ the muscle of the ribs, na sya vaa ituo nĩ methwa me manene, no, because of overuse of that muscle, kana kũtũmĩa muscle asu mũno. Kĩla kĩngĩ mũndũ ethwa na thĩna ũsu, kĩla kyangĩtonya kwananga no brain. Ũkethĩa concentration yake nĩyathea nũndũ wongo saa syonthe wendaa nthakame nyingĩ mũno, na yendaa nzeve nyingĩ mũno wongo. Wongo is actually the major part ĩla yendaa nthakame mũno. Kĩtumi mũndũ ethwa na thĩna wa kũveva, a lose ya concentration na lose the consciousness. Ĩĩ. Na yu, mawonany'o ma kwĩthĩa kana mũndũ ena asthma ĩ ta mau? No, ĩla mũndũ ethwa na thĩna wa kũveva. Lakini atena thĩna ndũmanya. Ndũmanya. Amanyaa ĩla wĩna attack. Attack yathela, that's okay. Yes. Na ve ũiiti permanent wa asthma? Yeah, there is no permanent treatment ya asthma. Kũu no kwĩkala mũndũ ndatũmĩa ndawa. Aitũmĩa ndawa. Nũndũ there's a chronic disease. Nĩyo ĩtawa chronic obstructive airway disease. Yĩthwaa naku throughout. Lakini matukũ ano, mũno mũno andũ ala mena asthma, mũno mũno nĩtũmanengaa some supplements. Ila nĩ vitamin C, vitamin C nĩ matunda, na mũno kĩtumi advice ya andũ ala mena asthma ya matunda maingĩ, kya kelĩ, ya fish oil kana omega 3. Omega 3 na fish oil na asthma is, in fact, they're very good. In fact, watũmĩa vitamin C na omega 3 kĩlungu kĩasa, that asthma goes. Nũndũ nĩendaa ũseũvya the muscles ala me nthĩnĩ wa bronchioles. So the vitamin C matunda na fish oil, that's omega 3, they are normally very important. In fact, awau aingĩ ala nĩmanengete vitamin C na omega 3, in fact, after 3 months, in fact, the asthma goes and goes for good. Okay. So it can be treated by active treatment, kana also by giving what you are missing in the body. Nũndũ andũ aingĩ ala mena asthma, we believe that methwa mamisĩte kana makosete fish oil na vitamin C. Na ndiũtũngane ĩtina nĩ kana, nĩwatwĩa kana asthma nĩ inherited. Inherited, yes, correct. Ũkethĩa yu etha mũsyai ena asthma, na wanenge kana kake. Exactly. Lakini nĩ ĩnenganawa ĩvinda ya kũsyawa kwa kana? Kana yũkaa ĩndĩĩ? Yũkaa, the asthma, when is inherited, is it's in the gene. That's different. Maũũ onthe ma ũko methwaa nthĩnĩ wa gene, nthĩnĩ wa the cell. So there is nothing you can do. You can only limit or reduce the attacks of asthma, especially when it is inherited. Lakini when acquired during the life, it means that wa acquire nũndũ wa changes of your body. Na ĩkyo kĩtumi those people kana andũ asu, wĩthĩa it's very easy, ũkethĩa nĩmatũmĩa vitamin C na omega 3 and becomes very easy for them. Even ona andũ ala matũmĩte asthma, methĩwe na asthma kĩlungu kĩasa, na matũmĩa ndawa kĩlungu kĩasa, after you give them some of the supplement or some of the foods which are important, akwe the asthma goes. Remember, most of the disease, especially for chronic disease, food is very important. Diet is very important. What you eat is very important. Na ĩkyo kĩtumi people are getting it as they grow up because the food they are eating is not very good. Yeah, and the food which is eating has got some allergens, some chemicals which are not good for your body, and that can trigger somebody to have asthmatic attacks. Nĩ asanti. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya witũ, vau nĩvo twambaa kũvika mũthya wa kĩlungu kya mbee kya ũiiti mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nĩtũsyokethetye ĩtina wa ndatĩka mbũthũ. Nyie nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga.